Azul fell-awen. Azul i Leqbayel anda ma tellam. Azul akk i Iqbayliyen. Mkul tiɣmert n ddunit. Ḥaca Leqbayel-nni izedɣen en Algérie sɛan les moyens ad d-ffɣen, yernu ur d-tteffiɣen ara parce que tessa-yasen leḥrir Lezzayer. Ẓram aniwa. Ayen yeḥwaǧ yella. Même le permis ma kksen-ak, ad k-t-id-yerr. Ad k-ikkes ula d aprusi. Même ma ḥekmen-ak i lḥebs, yesɛa lmaɛrifa. Ḥaya Rebbi. Aqbayli am winna, ur ttazzul ara fell-as. Donc, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-issnen, i wid akk i ɣ-d-iṭṭafaren irkelli. Am akken teẓram ass-agi yekfa ccahr lmeɣfira, ṛṛeḥma, a sidi. Ẓram akk ttemlilin lɣaci, c'est-à-dire aseggas kamel ttemxezzaren s yir anexẓur. Remḍan kamel ttnaɣen gar-asen, ttemyergamen, nnḥas, ddɣel. Les commerçants ufan iman-nsen, takerḍa, trafic, ablufi. Keččini ay Aqbayli, tewweḍ-d lɛid. Ṣaḥa ɛidkum. Lɛid-agi tura acu ara s-txedmeḍ keččini? Normalement lɛid, cfiɣ zik, zik-nni nekkni, lɛid ttruḥun ttɣafaren-d. Ma yebɛed ad iruḥ ad iɣafer yemma-s, neɣ mwac ad iruḥ ad iɣafer iḍulan-is, neɣ ad iɣafer weltma-s, neɣ ad iɣafer gma-s. Ay Aqbayli, anwa ad d-tɣafreḍ ass-agi? Gma-k célibataire ur yezwiǧ ara. Ttruḥ ad d-tɣafreḍ, ur yesɛi ara axxam. Ad d-tɣafreḍ weltma-k, ur tezwiǧ ara. Donc qqim kan din, am keččini ur tezwiǧeḍ ara ula d kečč. Acu ara d-tɣafreḍ, d acu? Iwacu yak lɛid-agi? Ḥeqq Rebbi, ar d taḍsa i tuɣalem, ar d taḍsa, Leqbayel ittabaɛen tineslemt. Tuɣalem d taḍsa. Lukan yessetma-k-agi zewǧent, ayetma-k akk zewǧen, gerrzen, a sidi, abla Rebbi Muḥemmed, ar d uẓumeɣ, ar d ruḥ ad d-ɣafreɣ. Anwa ara d-ɣafreɣ deg-wen? Ur tezwiǧem ara, ur tesɛim ara ixxamen. Ah, init-iyi-d, init-iyi-d, anwa ad d-ɣafreɣ? Ay, acuɣer ad nruḥ akk ar ɣur-k, akk célibataire, nekk zewǧeɣ, ad nruḥ ar ɣur-k? Jamais de la vie. Atan ur zwiǧeɣ ara, anwa ad d-iruḥen ar ɣur-i ad d-iɣafer? Anwa? Sani ara d-iruḥ? Din i yella Yidir, acu ara d-iɣafer akka? Aha kan, acu ara txedmeḍ i lɛid-agi? Acu ad d-tɣafreḍ? Anta ad d-tɣafreḍ? Setti-k tenɣiḍ-tt. Yemma-k tekkseḍ-as kullec. Amek akka ad d-tɣafreḍ akkagi ass-agi ay Aqbayli? Tiḥdayin-nwen akk ur zwiǧent ara, atad akk deg yexxamen-nsent, deg yexxamen n baba-tsent. Kunwi ur tezwiǧem ara, aql-aken daxel deg yexxamen n baba-twen. Je suis sûr et certain, ccher kamel n Remḍan, jamais teqḍiḍ-d lḥaǧa, xaṭer ur tesɛiḍ ara idrimen. Izmer lḥal d weltma-k-nni ur tezwiǧ ara, donc txeddem, tettawi-ak-d, tettak-ak ciṭuḥ umeṣruf, tettruḥuḍ tqeṭṭuḍ-d. Tikkelt kan, ah? Nettat i ixeddmen, kečč ur txeddmeḍ ara. U yernu ur tezmir ara ad truḥ ad d-teqḍu nettat. D kečč ara d-iqḍun. Ax a dadda, awi-yaɣ-d zrabiya. Ax a dadda, awi-yaɣ-d lfarina. Ax a dadda, awi-yaɣ, i keččini, tsetḥaḍ ara, ur tenneḥcameḍ ara. Kan nekk a s-iniɣ, ẓreḍ, d idrimen-im, ruḥ ad d-tawiḍ. Amek lxedma? Tettruḥ ar lxedma. Ad truḥ ad d-teqḍu xaṭi. Aha, ah. Amek tugaḍ ad tt-isɛeddi sdaw ukunṭwar? I win uɣur txeddem meḥsub ur tt-isɛeddi ara sdaw lbiru? Neɣ win yettak-as-d lulu? Ur ken-fhimeɣ ara lḥaṣun, ma d les idées-agi tesɛam ɣef teḥdayin-nneɣ, wekkleɣ-awen Rebbi-agi, s wacu tettamnem? Tameṭṭut mi meqqret tessen, tefhem. D'ailleurs, acuɣer i sɣaren medden tameṭṭut? À cause de ça. Sɣaren-tt bac ad teḥrec. Ur tezmireḍ ara ad s-tkellxeḍ, xas ur teɣri ara. Ahan yemma-tneɣ akk ur ɣrint ara. Ur t-id-nufi ara, iger abrid. Nker-d ass-agi, nekkni ad t-ittawin ula deg ufurgu, ad neddu yid-s. Ur nesɛi ara laman i yemma-tneɣ-nni i ɣ-d-isɛan. Ba, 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 acḥal neḥrec nekkni s Leqbayel. Amek ur tesɛiḍ ara laman i yemma-k? Ma truḥ ɣer Friḥa neɣ ɣer la poste, ad teddu deg ufurgu, yerna d taddart-ik winna ad tt-yawin. Ah, neɣ d taddart n 3, 4 kilomètres, 5 kilomètres. Amek ma tella lǧanaza tettruḥu? Ad ruḥent ensemble ar uxxam n winna yesɛan afurgu-nni. Xas Lhemri, Ssuq Lḥedd, Uẓar, Imalusen, Ubiẓar. Mais bac ad truḥ furgu-ines, ad teddu am nettat am tlawin, am teḥdayin, am yergazen, truḥ acu, mbeɛd truḥ ɣer la poste ad tejbed iṣurdiyen-is, tettalaseḍ-as. Awa kečč ad tt-yawin. Ad iddu yid-s, Dda Ḥmed. Ah, ɛyan a mmi, ah. Ah, zwir zdat-i a yemma, ah. Alaq d kečč ara izwiren zdat-k. Zdat-s. Parce que nettat i yessen iberdan. Nettat tezwar-ik-id ar ddunit. Safi tif-ik s waṭas, teɣleb-ik di kullec. Ha? Remḍan. Remḍan. Ah, taddart-nwen Remḍan-agi, tewwḍem armi tsemmam Sidi Remḍan. Sidna Remḍan. D acu, safi d lɛebd neɣ amek? D lɛebd iruḥen ar din en Algérie. Ixla-ken, ah? Yesserwa-yawen leɛẓa. Yerna mazal ad tarǧum diɣ qabel. Ad ig Rebbi ad ɣ-d-yaf qabel d aseɛdi. Meḥsub ilindi ur s-tenniḍ ara ad ig Rebbi ad ɣ-d-yaf aseggas-agi Remḍan d amerbuḥ. Yufa-k-id deg xmir. Qabel diɣ ad d-yuɣal ad k-id-yaf daxel ubaxix. Ainsi de suite. Semma tettabaɛeḍ Sidna Remḍan, ad terwuḍ ayen yuran, akka presque teqqarem yura. Ur yura ara. Jamais yura. A lḥif-nwen. U yerna ttwaliɣ-ten s taɛrabt akk ussan-agi, kra les réseaux sociaux, ṣaḥa ɛidkum, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa ddin Rebbi-inek, ṣaḥa. Da, da, da. Axi, walaɣ-awen a tazaɣart-nni, nniɣ-awen-id, qqar s tezmert-ines imensi-nwen. Ih, axi d ineslem, maɛlic. Ayɣer Iṭerkiyen d ineslmen, llan deg-sen ineslmen, yerna ur heddren ara s taɛrabt. S tṭerkit i heddren. Icinwaten kif kif. Ayen kunwi a Leqbayel ilaq ad theddrem s tmeslayt-nsen bac ad tuɣalem d ineslmen. U yerna deg wakal-nwen. Ur tfaqem ara akk belli annect-a gar kulli d tiḥerci, bac akkenni ur ttbanayen ara iman-nsen belli d iberraniyen, belli nessen kullec, d ar din i teddun. Ad truḥeḍ ɣer usatilit, ad twaliḍ Tizi Wezzu s taɛrabt i tmerki. Ad truḥeḍ akk les pays du monde, ad tafeḍ s l'anglais, s trumit. Deg winat la carte géographique. Ad truḥeḍ ɣer Google, ad txedmeḍ Algérie, ad k-d-tban wilaya Tizi Wezzu s taɛrabt. Ah, Bijayatun. Ba, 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 ba. Mais c'est, tqeblem akk annect-agi. Ur nesɛi ara wid ixeddmen l'informatique, ad ikkes ddin n Rebbi-ines di Google, ad t-imark akk s tmaziɣt. Kan ssineɣ ad xedmeɣ, ad xedmeɣ. Ayɣer d nekk ara tɛasseḍ, ay d-tkeččmeḍ ɣer la vie privée-inu, d acu xeddmeɣ, neɣ anda leḥḥuɣ, neɣ acu, ayen ur tettɛasseḍ ara akk tigi. Win ak-ikksen yemma-k, baba-k, tameslayt-ik, laṣel-ik, d win ara tɛasseḍ. Am satilit-agi, am uẓar amek i tkeččmen, ad tkecmeḍ ɣer daxel, ad tkurijiḍ, ad truḥeḍ ad tkurijiḍ ayennat-agi ixedmen akka l'Algérie. Ad tettṣerrif ɣef l'opération zéro kabyle-agi, d ayen ur tettamneḍ ara. Ahan tewwi diɣ yiwen ixeddem les films, atan tewwin-t ɣer lḥebs. Ah, tettwalim, les condamnés à mort-agi msakit. Ah, amek ara s-tinim tura, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ ṣaḥa ɛidek? Ah, init-iyi-d, ah. Ad truḥeḍ ɣer ɣur-s tura ad s-tiniḍ ṣaḥa ɛidek. Anwa t-yewwin ɣer lḥebs? D ṣaḥa ɛidek-agi t-yewwin. D ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa sḥur-ik, ṣaḥa fṭur-ik. Ah, d wigi t-yewwin ɣer lḥebs. D wigi t-ikundanin à mort, d wigi s-ixedmen un piège. Akka acu ara wen-iniɣ. Ha-t-an a sidi tuẓameḍ. Ha-t-an a sidi tewweḍ-d lɛid, teččiḍ. D acu trebḥeḍ? Aya, soyons logiques. Ur yi-d-qqar ara rebḥeɣ lǧenna, trebḥeḍ iẓẓan. Trebḥeḍ lǧennet. D acu trebḥeḍ? Tessamseḍ i teqbaylit-ik. Tefkiḍ tayet i uɛdaw. Tɛawneḍ-t bac ad k-yerkeḍ isem-ik, taqbaylit-ik, ad k-yerkeḍ yemma-k, ad k-yerkeḍ laṣel-ik. Tɛawneḍ-t, oui. Dinna sliɣ-ak-in. A netta ahat mi d aɛerbub, oui, netta yerkeḍ-ik. Il a réussi, yerkeḍ-ik, yerra-k-id ar seddaw iḍarren-is. I keččini, amek tesɛiḍ yiwet la fête? Anẓar, Anẓar, jamais nesla ddren-tt-id hedren-d fell-as. Nesɛa Yennayer, kkren-d akk yinselmen, d lɛib, d lɛib ad tfitiḍ Yennayer. D bidɛa, d leḥram. Kunwi ad tfitim akk winat iṭebṭuben-agi-nsen. I wacu? Aha truḥeḍ ar lǧameɛ, lsiḍ taqendurt, a sidi, déjà dagi atan tbaneḍ belli truḥeḍ deg-sent. A les faibles d'esprit. Sɛut cwiya lkuraj, qablet Rebbi s tmeslayt-nwen. Qablet Rebbi s yiman-nwen en tant que Kabyle. Ur xeddmeɣ ara la couverture bac ad qableɣ Rebbi, ad xedmeɣ la couverture. A nekk d aɛrab, a Rebbi, efk-iyi-d. Ala, ma bɣiɣ ad s-iniɣ a Rebbi, efk-iyi-d, ad s-t-iniɣ s teqbaylit. Ma ur d-ifhim ara, awer d-ifhem, inɛeddin Rebbi-ines. Ma ur d-ifhim ara, inɛeddin Rebbi-ines. Amek d'un côté netta i d-yefkan, d netta i d-ikrayen, d netta. Après yefka-d lluɣa lɛarabiya, yeǧǧa-yi nekkini. Ṭṭaẓ! Ad iḥrez Rebbi taqbaylit-iw, ad iḥrez Rebbi laṣel-iw, ad iḥrez Rebbi wid i ɣ-d-yeǧǧan di Tefriqt Ugafa, d wanda llan akk Leqbayel n ṣṣeḥ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère tura imi tuẓamem d lɛid, ad tekfu lmizirya, ad kfun les ordures fell-awen, ad teɛyu ccedda, ad d-tesseqwi Rebbi fell-awen lmeḥna, lukan d nnger, d ayagi i tettmennim kunwi s yiman-nwen. Tebɣam ad tnegrem le plus vite possible. Ad ig Rebbi ur d-tuɣalem. Ḥaca aḍar-nwen akken qqaren. Et vous êtes heureux. Et content. Allah akbar. Yuẓẓul ṣṣalat n lɛid. A sidi, iruḥ iẓur-d baba-s, imerka-yas dinna, ilaha illallah, inna raǧiɛun ilayhi. Iruḥ ihedder akk ṣṣbeḥ, ad temɣafar, muḥ, muḥ, muḥ. Alors que aṭas i k-iruḥen. Truḥ-ak weltma-k, yugi-ak ad tezweǧ, yerra-k-tt d cciṭan. Yemma-k yerra-k-tt d zzaniya. Laṣel-ik, tamaziɣt-ik, ak-iqqar d la taǧuz. Tettkar akk i lluɣat n Allah. Ak-iqqar d Rebbi i k-id-ixelqen, mačči d baba-k. Ba, ba, ba. Ziɣ yemma-k teggan-d wayeḍ, ur tfaqeḍ ara. Ttamnet ara. Ur nettamnet ara, d aɛdaw n tudert. D aɛdaw n tmurt taqbaylit, d aɛdaw n tmaziɣt, d aɛdaw n l'Afrique du Nord s umata. Rendez-vous le 14 avril. Ma tellam d irgazen, tebɣam ad tsellkem la Kabylie-nwen, di lhemm-agi i tt-yeṭṭfen, deg ujeǧǧiḍ-agi, wa yessenṭaḍ-it i wa, taḥbult-is, tarda ujeǧǧiḍ, d le 14 avril-agi. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Vive le MAK, vive Ferḥat Imaziɣen Imula. Pour l'instant, d netta kan i d argaz i nesɛa. Yettawi-yaɣ ɣer ubrid lɛali. Yettelli-yaɣ-d allen. Yessakay-aɣ-d. Yeddel-aɣ. Yessuli-aɣ tiserwula, ur neqqim ara ɛeryan. Tutlayt-nneɣ s yis netta i tt-mazal. Tamurt taqbaylit s yis netta d ajgu. Ulac wa t-id-imetlen jusqu'à présent. Walaɣ ara akk yiwen yellan am netta. Ḥaca widak yemmuten, bien sûr. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.